Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Dorina Banci deka begulai enggau kita ba Buletin UKAS Bagi Iban. Berita keterubah. Tuai Megai Menua, TYT Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar udah nerima dua bengkah penemuai basa ba Astana Negeri Sarawak di Petra Jaya Hari Dua. Penemuai basa keterubah datai ari Markas Pemerintahan Medan Timur, Tentera Darat ti betuai ka Panglima Medan Timur, Tentera Darat Leftenan Jeneral Datuk Muhammad Sofi Muhammad Lepi ti datai madah kediri sereta nerang pekara bekaul pengelikun lebih agi ba entara menua. Kan? Kita juga telah uh, memberi gambaran terhadap perkembangan eh, dari segi infrastruktur, dari segi kelengkapan-kelengkapan ketenteraan yang kita ada supaya Tuan Yang Tamu Tun mendapat satu gambaran yang jelas bagaimana pihak tentera darat melaksanakan tugas dan juga misi kita berada di, di Sarawak. Dan Alhamdulillah uh, Tuan Yang Tamu Tun telah memberikan beberapa uh, nasihat dan paduan bagaimana pasukan tentera darat khususnya pemerintahan Medan Timur dapat melaksanakan tugas dengan lebih berkesan lagi. Ia nerangka perkaranya maya dirandau udah ngatur penemuai basanya. Kelimpah harinya, ia megak madah Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi belak mantai ke penemu minta raban soldadu darat di Sereniah baru bak perkara bekawal bungkur menua ke dijaga ngambil ke setipak enggau tanggung pengawal sida. Bela datai mayanya Panglima 1 Division Major General Datuk Muhammad Fauzi Khamis, Panglima 3 Brigade Brigade General Adnan Hashim, Panglima 9 Brigade Brigade General Ahmad Norzaini, Badrun enggau Panglima 31 Brigade Brigade General Kamaruzaman Muhammad Yunus. Penemuai basa kedua datai ari Komiti Pengatur Kaum Mukah 2024 ti diulu ke Chairman Sidak Abdul Yaakob Arbi. Tuju penemuai basanya dikena ngelalu ke penatai Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi ngulu pengalami nutup Kaul Mukah lalu ngericah pengerami Ramah Tamah Aidilfitri kena ke 28 April 2024 bak Palan Pesta Kaul Mukah. Berita nangkannya, Ex-Sekretari Kunsil Negeri Dun Sarawak, Pele Peter Tingom, udah ngangkat sumpah nyadi Senator bak Dewan Negara Ari 2. Pengawal angkat sumpahnya diatur bermua Speaker Dewan Negara Senator Datuk Mutang Tagal. Bela datai mayanya Speaker Dun Sarawak Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nassar, Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian, Menteri Pemansang Induk Ruang Bilik Enggau Mensia Mayuh Datuk Sri Nancy Shukri, Bala Sapit Menteri Sarawak Enggau Perintah Besai serta Bala Pembesai Kebukai. Pengawal Nyiri Pele disetuju yang di-Pertuan Agong lalu ia belabuh mangkuk pengawalnya berengkah sehari tu nyentuh 4 Mac 2027. Pele, anak niang Datuk Sri Peter Tinggom Kamarau, ianya ex-Kaban Parlimen Seratuk, ti megak kalaknya disapit Menteri Pengerakut Bangsa Enggau Pemansang Mensia Mayuh. Yang ngembuan ijazah Sarjana Muda Undang-Undang Kepujian ari Anglia Ruskin University United Kingdom UK, Diploma Pengurusan Eksekutif ari The University of Western Australia, Perakaunan dan Analisis Penyata Kewangan dan Penilaian Aset ari Securities Commission Malaysia, Perakaunan dan Analisis Penyata Kewangan dan Penilaian Aset ari Securities Commission Malaysia, kelimpah bisik Sertifikat Am Pendidikan UK, A-Level Undang-Undang Ari Lembaga Pemeriksa Bersekutu UK. Ia berengkah gawak bersektor private company Luya di Kuching, kelimpah kalaknya di pengari orang dagang tauka broker bak kenanga Investment Bank ari tahun 1998 nyentuh 2001. Sebedau dicirinya di Sekretari Dun Sarawak kena September 2020, ia kalak magai penuduknya di Pegawai Eksekutif Kanan Lembaga Pembangunan Koridor Wilayah Rikoda 2010 ngagai 2011, Sapit Sekretari Dun Sarawak 2011 ngagai 2015, Pegawai Khas Beropis Menteri Besar Putrajaya 2015 ngagai 2017, Enggau Tuai bagi Servis Mengatur Beropis Menteri Utility 2017 ngagai 2019. Berita udah tu. Perintah menua megai tanggung pengawal kebesai bab pengawal nipak peminta enggau guna rakyat di negeri tu. Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian Mada, institusi perintah menua udah majak ngerembai nitiah ke upah peminta rakyat maya hari. In the domain of education, we have witnessed a concerted effort to expand access and improve quality. ensuring that every child has the opportunity to fulfill their potentials. Similarly, in the realm of public health, our local government have played a pivotal role in safeguarding the well-being of our citizens, from the provisions of basic healthcare services to the implementations of public health campaigns. Our councils have been at the forefront of promoting a healthier and more resilient society. Ia berjakuk munyinya bak pengawal angkat sumpah Kaunselor Upis Peliliah Gedung Tik Nyadi Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg di Hikmah Exchange Kuching hari Satu tu tadi. Ia kemegak Menteri Pengerai, Pengawal Berumah Engau Perintah Menua Sarawak Mada, Upis Berkuasa Menua PBT belak megai tanggung pengawal nyaga enggau ngintu pengelikun rampak menua. Kok ia dikena napik penguji ekologi ti majak nabah, tiap iti upis kunsil peliliah menua udah ngatur inisiatif nyaga enggau ngintu rampak menua ti dekat berjadi ketujuh pemansang meruan SDG. The local council being close to the communities and deeply understand the local needs, challenges and resources play a crucial role in achieving SDG through active participations and localizing the SDG in their respective areas. Agi nampung isi berita. Upis Menteri Pelajar Tinggi KPT Malaysia numbuhkan sitik komiti khas dikena ngelakar tujuh pelajar menua ungkup tahun 2025 nyentuk 2030. Menteri Pelajar Tinggi Malaysia Datuk Seri Diraja Dr. Zambry Abdul Kadir Mada, komitinya ditumbuhkan tahun tu berarti ke perkara berkawal sistem pelajar tinggi menua ti dekat berengkah diperjalai ke tahun Siti Agi. Jawatan kuasa itu akan diketuai oleh Ketua Setiausaha kita, KSU kita, Datuk Seri Zaini. Setelah mengarahkan ini adalah jawatan kuasa working committee atau jawatan kuasa kerja bagi melihat ke dalam perancangan untuk tahun 25 20, hingga 2030 kita. Ia berjakuk munyinya ngagai media udah nemuai ngagai College University ICATS di Kuching hari dua. Programnya diatur berserimbai program Semarak Kampus Madani tau ke Jerayawara Upis Menteri Pelajar Tinggi KPT ianya nemuai ngagai Palan Pelajar Tinggi IPT yang kaum Universiti Perintah Prebet Politeknik Ngau College Community ba 16 zon di Selampur Menua. Kelimpah harinya, ia megak dekat ngatur penemuai basah ngagai Tuai Megai Menua TYT yang di Petua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar berserimbai ngau penatai ia ke Sarawak. Berita nangkannya. Perintah Sarawak nyukung pengawal ngatur pekit golf Raban Nembia antara negeri dengan pengawal merik RM150,000 ngagai gerempung golf amatur Bumi Putra Sarawak PGABS. Sapit Menteri Raban Nembia Lumba Enggau Pemansang Gurang Dagang Datuk Gerald Rentap Jabu Madah pemerinya dekat mata pengerindu Raban Nembia bak mainnya kelimpah nyungkak tikas menguliah atlet bersemekiah bak lumba Malaysia tau ke Sukma 2024 ila. Sudah tentunya dalam kedatangan pasukan-pasukan dari luar negeri yang dipimpin oleh pegawai dan rombongan ahli keluarga pasti akan meningkatkan industri pelancongan selaku sukan, melalui sukan atau sports tourism dan memberikan suntikan kepada servis industri di Sarawak. Oleh sebab itulah Yang Amat Berhormat Premier menyambut baik cadangan untuk menganjurkan kejohanan seperti ini dan usaha yang lebih dijalankan dan diteruskan oleh PGABS untuk mencapai objektif yang sama. Kita juga berharap para pemain dan rombongan yang datang dapat mengenali dengan lebih dekat bagi budaya dan rasai sendiri kemesraan orang Sarawak yang telah menjadi sebutan mengenai adat resam masyarakat di sini apabila pelawat datang berkunjung ke negeri Sarawak. Ia berjakuk munyinya maya maca teks Premier Sarawak bak pengawal berjadi ke Pekit nyak bak Kelab Golf Sarawak KGS di Petra Jaya hari Satu. Pekit kediatu berengkah 5 ngagai 7 Mac 2024 nya diguluk 82 ikut pemain. Sidak datai ari tim wilayah Persekutuan, Perak, Perlis, Kedah, Terengganu, Melaka, Brunei, Sabah, Sarawak ngau PGABS. Berita udah tu di Sibu. Unit Pekara Pengarap Bukai, Unifor, deka meda tiap iti peminta belanja ngadu ngaga tauka meli kereban ba rumah sembiang dikena enggau manah. Direktor Unifor, Datuk Jack Aman madah, penerima geran patut ngena belanja nya abis nadai dalam kandang setaun sebedau ngaga peminta baru. Ku iya, Unifor deka matau peminta ke udah dikemendar dikena nentuka belanja dikena nitihka tuju. Sebab kita juga ada menerima permohonan daripada beberapa rumah ibadat. Kita telah pun memberi peruntukan untuk tahun-tahun yang lepas lah, mungkin beberapa tahun yang lalu, tetapi mereka tidak membuat, mereka simpan duit dalam apa nama, dalam bank dan sebagainya. Lepas tu minta lagi. So apabila kita check pergi ke lapangan, nothing there, kita lah, duit belum dibelanjakan. Jadi untuk permohonan sebegini kita tak akan membantu. We're not going to help them. We want the money to be spent. Kita mau agar peruntukan tersebut dibelanjakan, baru kita bagi lagi. Iya madah ke perkara nya maya nemuai ngagai Tabak Kuil Da Wong Gong ke baru di Jalai Kong Yit Kim Sibu hari Minggu empai lama. Nerang enggau nyemetak, Datuk Jack madah, projek ngaga Kuil Da Wong Gong Salim nya bekena ke belanja urung 15 juta ringgit. Ku iya, belanja 1.15 juta ringgit ari Unifor udah diberi ngagai Gerempung Pengarap Da Wong Gong dikena nyaup membuka kuil sida. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban lemai tu begulai ngau aku Dorina Banci. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laban media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Dikena ngujungka Buletin UKAS lemai tu, kitai meda Visi Premier Sarawak 2030, Pelin Pemansang Udah COVID-19, PCDS 2030. UKAS, #SaluranInformasiRakyat. Visi Premier 2030. Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030. Dengan mandat penuh rakyat Sarawak untuk 5 tahun yang akan datang, kerajaan negeri yakin memenuhi komitmen untuk melaksanakan inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dirangka dan sedang dilaksanakan. Lebih banyak kemajuan dan manfaat dari kemakmuran untuk kesejahteraan rakyat Sarawak akan direalisasikan. Kerajaan negeri akan sedaya upaya mencapai inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dilaksanakan dan yang telah dirancang di bawah strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030 yang dilancarkan pada 22 Julai 2021. Menjelang 2030, Sarawak akan menjadi negeri maju yang dipacu data dan inovasi di mana semua rakyatnya menikmati kemakmuran ekonomi, keterangkuman sosial dan kelestarian alam sekitar. Untuk mencapai aspirasi ini, terdapat tujuh teras strategik. Mentransformasikan Sarawak ke arah ekonomi yang berdaya saing dengan meningkatkan tahap produktiviti, membangunkan lebih banyak aktiviti hiliran bernilai tinggi, meningkatkan kemudahan menjalankan perniagaan dan menjadikan Sarawak destinasi pelaburan pilihan, menumpukan perbelanjaan di kawasan yang paling menghasilkan impak ekonomi, sosial dan alam sekitar, mengoptimumkan penggunaan aset dan peruntukan kerajaan serta membangunkan modal insan untuk menyokong pembangunan sosioekonomi, mempercepat adaptasi digital dan penggunaan data untuk menjana pendapatan, memacu manfaat ekonomi dan sosial untuk semua rakyat Sarawak dengan memberi tumpuan kepada golongan miskin, menyeimbangkan kemajuan ekonomi dan kelestarian alam sekitar. Pelan transformasi ini akan menggariskan enam sektor utama sebagai pemacu pertumbuhan iaitu pembuatan, pertanian, pelancongan, perhutanan, perlombongan, perkhidmatan. Disokong oleh tujuh pemboleh iaitu transformasi digital, inovasi, pendidikan dan pembangunan modal insan, kemudahan asas, utiliti, pengangkutan, tenaga boleh diperbaharui. Aspirasi Sarawak ke arah negeri maju dan berpendapatan tinggi akan dilaksanakan di bawah RMK 12 2021 hingga 2025 dan RMK 13 2026 hingga 2030. Di bawah RMK 12, fokus utama ialah untuk melengkapkan projek kemudahan asas sebagai platform untuk mendorong pembangunan ekonomi. Visi Premier Sarawak Maju 2030.